Hello everyone! So wala pa nakaadto sa Hungry Toms. Adto na mo guys kay unlimited ilahang takoyaki. It's only 99 pesos lang po guys. At saka yung mga flavor nila is ham, cheese, veggies, octobase, and crab stick. Yes, available sa Via Rider and Grab Food. Yes, halal po sila. So located sa Macapagal Avenue, Tubod Highway in Britain of Tivan Diesel, Calibration and Lomix Tire Accessories. Yes, kung masakay mo Buron to Juarez before ni sa Mamsar, pero kung gikan mo Juarez to Buron guys, after sa Mamsar. Sir, kapila na yun ang balik? Kapila na? Hala, lami siya, dili sir? Lami siya. Kauban din ako si Madam Jane at saka si Soray. So and guys, kung matumog Hungry Toms ay namugpamaw paniunto panihapon kay pwede na ni panihapon sa inyo guys, makabusog na siya, promise. Diba ito yung unlimited na 99 pesos yung takoyaki. Akala ko ako ang lami, pati brita takoyaki lami kaayo. Or you can search Hungry Toms as Waze or Google Map, or you can visit the Facebook page of Hungry Toms for more details. Kador na kong balik. Nara, oh, hala, ginoo ko. Oh, nara. Hoy, ginoo ko, ikaduhang balik. Second batch. Nara, second batch. Second batch naman sa morning, no? Second batch. Opat na kong balik. Halata kayo, taraw mo tiyan. Di ko buntis, sadyang busog lang ko.